Mi salutos al vi ĉiuj kaj ni petas la benon de Dio kaj de la bona spiritoj, porque ni havu bonan kunvenon, bonan studon pri la libro de la spiritoj, la baza verko de spiritismo. Hodiaŭ ni komencos la studon de la dua capítulo, de la dua parto de la libro de la spirito. Tiu ĉi capítulo estas pri encarniĝo de la spirito. Exemple, se la spirito, porque la spirito, povo, encarniĝi, li devus esti antaŭe en la spirita mondo. Kiam la spirito encarniĝas, ĝi venas el la spirita mondo. Poste kelka tempo, poste la antaŭa ekzistado. Kiam la persono mortas, la spirito eliras el la korpo kaj returnas al la spirita mondo, kiu estas la normala kaj primitiva mondo kiel ni jam studis. Ĉu ne? Kaj la unua demando de tiu ĉi ĉapitro, la 132, diras iene: kiu estas la celo de la encarniĝo de la spirito? Kiu estas la celo? Kiam ni vidas tiun demandon, ni jam povas supozi que ekzistas supera ordono, ekzista supera ordonanto. Ne? Ekzistas iu aŭ grupo kiu organizas la encarniĝon de la spiritoj. Kontraŭe li ne farus tiun demandon. Kiu estas la celo? La spirito venas por kiu? Pro kiu motivo kaj por kiu celo? Ne? Kaj la spiritoj respondas que estas por lerni, ne? Estas por akiri sperton, alfrontante la malfacilaĵojn de tiu ĉi mondo, la mondo de la encarniĝintoj. Ĉu ne? Kaj ankaŭ la spirito respondas que ankaŭ la spirito, krom sia propra laboro por sia perfektiĝo, ankaŭ li devas helpi la verkon de Dio. Li devas labori obeante la diaj leĝoj, la moralaj leĝoj, la leĝoj de Dio. Ĉu vi akordas, Ladislau? Compreneble. Yes. Kia
ni esses em la espaço, ni ne povas resti sem fine, ni devas usi corpon, la spirito devas reveni al mondo, ao materia mondo, char ente tiu mondo li trovos la occasion perfectigi. Kai se la spirito havas kelkai corpo por pagi, do ancora devas reveni ao la corpo. Doni vidas ente tiu lumbildo do situacio, uno, viro que o rompas estono e que os simbolas lá espírito que o havas punon, kai devas pagi-se a puno antaŭ la leĝo de Dio. La leĝo de Dio estas la leĝo de kunlaboro, de amo, de harmonio, kai kiuj fuĝas de tiu ĉi leĝo, arigas por si mem corpoj kiuj devas pagi. Pro tio que uno é o lacelo de la encarnidio, estas que la espírito pago siai erarui por poste, enire de novo ao lavoio de bono, por helpi ao la creado de Dio. Ni espírito, estas la helpanto de Dio. En la dua birdo, ni vidas monahino que o flegas mariunulo sur lite, kai tio estas la alia celo de la encarnidio, estas por plenumi mission. Missio ente tiu mondo ao em alia mondo, kai tiu missio oni vidas multe da personoi que iam por passes, que estes missiolo, que o postis laces por ni multe da bonai afero, porque ni perfectidio. Exemplo, Allan Kardec, estas unu el tiui missioloi, que o postis laces por ni, lá do espiritismo, da doutrina. Tu ne, Antônio, miro ao lado ceteiro de lá respondo, tu ne vi amparou espiritiu temo, sede por teu perfectetso, la espírito devas el porte tia sorto vitson de em corpa existado, e em que estas la culpel pago. Ni tiui, estas espírito que os surdas antam la vivo, char em la pacinta tempo, ni faris multe da abominagem, cai num tempo, ni devas pague, tu ne pro tio, que ni provas multe da espírito ente tiu mundo, multe da sorto vitso, tu ne? Onde devas el porte multe da espírito, multe da piquilo, embaraço, obstáculo, sede tiu obstáculo ca embaraço, anca havas ali atselo, crom, pague, pacienta shurdoi, anca helpas nin perfectide, já ni devas usi ni inteligentesso, disvolve ni ai capabloi, in tiu disvolvidio ni perfectidias, vidas em la foto, bildo, kiu tenas granda stonoi, se li forlasas la stonoi rulidia, kai mortigos lin. Kai ni vivas ente tiu mondo, que ni devas constante, que vi libre stonoi, kai disvolve la inteligentesso, unui contra la rabo besto, ne? Kai poste la stormo de la vetero, kai multe da malfacilagem que o homo trovis sur tiu planedo, onde devas venki, porque ni havu pli confortam vivam, pli facila, kai tiu helpas la perfectigiado de la animo. Do alia parto de tiu respondo, estes que encarnidio havas anco dua celo, ig la spiritum este em tiae conditio, que li plenumo sian partam em la dia virco. Por tiu plenumado li equiprenas sur tiu planedo, vestam conforma ao la essenza materio de tiu planedo. Kai tiel samtempe que ali com helpas por lá generar la virco limen perfectidias. De vida sur la birdoi, curatistoi,
instruisto, ao professor, ao agriculturista, ter cultivisto, tiui profecioi, permessas, que ni helpas la laboron de Dio, cioè tiui profecioi, al portas sagetson, confortam, sanam, nutragiam alia personoi, kai se ni boni faras nian parton, ni evoluas, ankaŭ perfektiĝas. Pro tio ke la bone farita profecio alportas al ni pacon kaj ankaŭ donas al ni nia vivrimedoj kaj progresigas nian spiriton. La agado de la corpihava stuloj estas necesa ao la irado del universo. Sed Dio per sia saĝeco volis que en tiu agado mem ili trovu rimedon por progresi kaj alproksimiĝi al li. Tre interesa tio ankaŭ estas parto de la libro de la Espiritu, kiu disvolvas tiuj demandoj, kaj estas aldonaĵo de tiu respondo. Ĉu vi deziras aldoni ion, Antono? Né? Doni iru ao la alia parto de la libro, la daŭrigo, tiel laŭ mireginda leĝo de lia providenco, ĉiuj aferoj formas tutan seninterrompan ĉenon kaj estas inter si solidaraj en la naturo. Do, per ĉi tiuj vortoj ni komprenas que ni ĉiuj faras parton de la naturo, e tio estas ekvilibro, que la homo specia ankaŭ apartenas, kaj ni ne devas pensi nin disigita de la alia regno, de la materio, la bestaj, la vegetaĵoj, la mineraloj, ni ĉiuj estas parto de la naturo, kaj unu devas helpi la aliaj, kaj se oni malharmoniigas unu parton, oni devas pagi, ĉar ĉio estas de Dio, kaj ni devas respekti la verkon de Dio. Alia demando 133. Ĉu la Espírito ekde sia komenco irante la vojon de bono bezonas enkarniĝon? Ĉu vi pensis pri tio? Ekzemple, oni diras ke Dio kreis tiuj spiritoj nescia sen konoj elementaj la baza princípio, sed com la passado de la tempo, com la travivaĵo, la spiritoj, ni progresas. Tio estas la defio de ni ĉiuj. Progressi sem fari malbono, sem devoidi de la celo de Dio. Sed kelka spirito, ele diras que Jesuo estas unu el tiu spirito kiu iras rekte la vojo de la perfektiĝado, la vojo de la sublimeco kaj ne eraris. Ĉu en tiu okazo tiu tipo de espírito bezonas encarniĝi en iu mondo por suferi, ĉar ni, kiu estas normala, ordinaraj homoj, verŝajne ni en pasinteco fari multe da eraroj, mispaŝoj, kaj nun estas en ĉi tiu punkto, sur ĉi tiu planedo, ni vidas ke ne estas facile por neniu, estas multe da problemoj kiuj ni alfrontas, malsanoj, tiu specio da problema, ni devas alfronti tiu tagi. Do, ni, kiu estas kulpa, bezonas pasi tiu spirito, kaj la pura espírito ankaŭ bezonas fari tio dum la marŝado de ilia evoluado, do ni vidos la respondon. Respondo, tiuj estas kreataj simplaj kaj senciaj.
ili instruídas dum la batalo e cai chagreno e de la em corpo vivo. Dio, que estas iusta ne povos fare quelcae feliciae sem sufero e cai elaborado, cai sequivi sem meritos. Terei interesse lá respondo. Pete tio respondo ne vidas que tio espírito havas la sama sorton, la saman destino, cai ni tiui devas passi por la samai spiritui sur la encarna mondoi, sufere, labore, batalhe. Sed la destino, la sorto de la espírito, que o estas obeema al Dio, estas malsama de la espírito que o ne obeias Dio, que o por curas de la lei de Dio. Doni vidos em la venonta e clarigo, aquele que ali aí, detalhe pretio afirmo. Kian profito do tiras la espírito el tio que li sequivis la voio de bono, se tinha conduto ne esparos ali la sufero de la incorpa vivo. Estas lá que eu me andires al vi, se la espírito sequivas la voio de bono, cai alia de malbono, tio, la sorte essas la sama, que ocasas com la espírito que os sequivas la voio de bono, e que la començo de la voio, de la perfectijado, de la progressado, tio, que ocasas, dole vidos em la posta e clarigo. Li alvenus pli rapide aula supro. Tio, estas têm interesse, tio, né? Que os successas iri lavoio de bono, do latuta tempo, estrebante, altigis conscienzo, carrelpante la lia, rapide alvenas aula supro, do teu espírito esparas multe da sufero, e daurigos la legado, cetere la sufero, dum la vivo, estas oft resulto de la neperfectagem de la espírito. E o malpli da neperfectagem ele havas des malpli granda estas liae turmentoi. Tio que ne estas enviema, jalusa, avara, au ambitia, ne portas la sequivoi de tiui malvirtui. Dola respondo, estas te interessa, caianca ao montras al ni, que quelcai malvirtui, ne quelcai tiui malvirtui ad portas suferam por ni. Nia mondo estas belega, sed exemplo, se la espírito estas enviema, li suferas, se alia inaibaro, alia amico, estas cumprida ravagem, ou li, havas iam, quelcai afero, pli ou li havas que faz o febro, de envio, tio estas suferam, né? Se la espírito essas jalusa, se a espírito essas avara, né? Ambitia, la persona que o essas ambitia ne trovas pazon, tag cai nocte, pensas nur amassig monue, cai teu anco estas muito da suferam, né? Nisso feiras, proniai mal perfectado, gente, né? Compreende? Do me devas contra a batalha nia mal perfectagem, devidas que em tio tempo de la historio dio sendas missiolon por averte la homoi pri tiui batalo, né? Tu vi leges la livro Bhagavad Gita, eu estas canzono de la signoro, de la antiqua hinduio. Muito longo. Teu livro, essas em Esperanto, cai em teu livro racontas pri batalo, Arjuno, cai lá, Dio diras que Arjuno devas batalhe, mortigue la parenzo, estas teu mar virtu, tu ne que ni careças, la mar virtu que ni amas, tu ne? Debote vivo, multidão mandio, sexo, cartier plu, la desiro supereg
alia e povo, lá dizia povo, tinham essas malvirtudes, cai ni careças ilin, do, ni devas batali, essas ni aparenço, lá livre, que ni devas mortigi ilin. Protiu que latielo ne estas e a regiono, latielo vivas interne de ni. E povas vive sur latero, estas multe da raoso e milito e sufer cartiel plu, se ni estas iam boni que ni iam boni forigas ni amarvito, ni vive felice, a gente tem um mundo mesmo. Tchau, ni besonas mal multe por vive, ni ligadas la natura, ni inspiras, dessas danquia martio, do latilo, onde devas construir tago postago. Antônio, niam fines unu parto de ti capítulo esses triparto, lá essas prila animo, doni devas daurigi, tchare lá antau a capítulo, lá antau a iro esses nur do demando. Cai tiu parto parolas prila animo, por restigi la memoro, ni devas dire ela vi que lá antau a parte que o nijus estudos, estas tive memórias, estas prila selo de la encarnidio, né? Que me faz resumo por vi, la celo, estas la perfectidio de la espirito, que initiui devas encarnigi, eniri en la corpo, esperti tiui sortobato e de la voioi, porque ni cresco, que en tiui voioi, diui metas al ni, la profecioi, tiui que ocasas al ni, se ni boni perceptas, estas la mano de Dio que o dividas nin ao pli alta vivo. Do pro tio que lhe devas obei Dio, lhe devas este danquema, nenia rebeli contra la afero que o casas em nia vivo, lhe devas conhecer, senti estas de Dio, quero que a pessoa ancora nem estas de Dio, ele devas vive de bote vivo, fumulte da mal virtu, sedini que o Ian agnoscas, que existas Dio, canipetas que Dio que vido nian vivo, me devas observe e remarque que tio que ocasas al ni havas iant celon, que o estas lá perfectijado, que o estas lá celo, porque ni esto felicia, que ni liberigo de multe da malvirtue. Bone, tio tido a parto que o temas pri la animo, montras la unua demando, centre de equivar. Kio estas animo? Ela respondo estas encarnidinta espirito. Lao la espiritisma doctrino, espírito estas la essenso, estas la creajo de Dio, estas la energio, a partigita destinita con Dio, que o havas liberan volon, que o havas inteligento, que teu energio estas em lá espaço libera, onde nomas din espírito. Cai se teu espírito estas em lá corpo, onde nomas din animo, do estas teu diferenço, que o lá espiritismo, doctrino, montras al ni, né? Estas bone que ni clarigo tio, já que ni parolas pri animo, estas lá energia, lá espírito, em nia corpo, né? Se parolas pri espírito, estas lá energia libera em lá espaço, sem lá corpo. Ali a demando, Kio estis la animo anta ol conidi com la corpo. Espírito, tu animo e ca espírito estas do la sama uno, alia demando. La respondis, animo e ca espírito estas uno, ca sama afiro. Anta ol ligide al corpo, la animo, estas uno, eu la intelecta stuloi, quilodias la nevidebran mondon, cae kiui surmetas momentan carnan envolvajon por simprigi cae sim instrui. In la lasta vorto ni vidas la celon de la encarnid, que estas simprigi cae sim instrui, né?
Antônio, tu vihavas ian vorto por dire, prititiu parto? Estas clare, estas clare. Isso. Lá lia demando esse centro que vim, tu existas em la homo eu alia ol animo kai corpo? Respondo, existas la ligilo coniganta animon com corpo. Tre interessante, né? Tu viam pensa escritiu, ni havas nia corpo, nia animo, kai tu existas ion alian, krom la No Petro iam paroles per espírito. isso, teu essas lá, niam paroles, pravas, teu temo, ian, esses tractita. Tu vê, povas diriam, existas lá ligilo, coniganda animam um corpo. Lá ligilo, que essas teu ligilo, tu vê memórias, tu vê memórias para teu ligilo, que o ligas lá animam lá corpo? Per espírito? Que o ligas lá animam com lá corpo. Estás lá per espírito. Lá pelo espírito, vi parou se elimine bonialdes, vi pravas. Que o estas tio ligilo, do lá clarigo, do on materia, tio estas mes natura inter espírito cai corpo. Tio estas nepre netcessa, porque ibi povo sim reciproque comunique. Just per tio ligilo, lá espírito influas, lá materiam cai contraue. Pertitiu respondo, oni devas considere que lá espírito estas pura energia. Cai teu pura energia, ne successas comunique com la corpo. La corpo estas tutte materia, né? Yes, com la materia, né? Porque lá espírito, povos comunique com la corpo, besonas eu alian, que estas ali é corpo. Essas duon materia, tem interessante, né? Que tem o corpo, onde nomas em la espiritismo doutrino, per espírito. Olha essas duon materia, tem interesse. Gardo bem, tio e termo, termino, char, tu viam vides, sentes, que virravas tio corpo, que o corpo com essas duon materia, tu dirravas peso, Chune povas vididin, se dissas do materia, tem interesse. Tu viam per espiritu? La homo consistas do el tri et sensa e parto. Unua, la corpo ao materia estágio, simila al tio de la besto e cai animita de la sama vivo principio. Do, ni, quil homo, havas nian corpo, nia corpo ni, essas parentes alla besto, né? Essas tote lá organa vivo, esta simila alla besto. Lá do aparto, lá animo, encarnidinto espírito que eslodio, estas lá corpo estas lá lodeio de lá espírito. Tria parto, la mesa princípio ao perispírito, don materia substância, servanta ao lá espírito, quil unua envolvajo, cai liganta animam ao lá corpo. Tria estas em fructo, la germo, la perispermo, cai lá xelo. Devidos tio e bildo, que montras lá corpo, lá perispírito, cai lá espírito. Lá perispírito, estas lá do materia corpo de lá espírito. Cai aqui lá persona que o havas medio medson, que o capablas vide lá espírito, problabe, ele ne vidas lá espírito, ele vidas lá perispiriton. Anca o tio perispírito que estas do materio, teu parto, anca estas devenanta de latero, nia corpo, nia substância de la corpo devenas tutte de la
substância que existes em la mondo, né? Do que animortas teu corpo revenas ausia origine, que essas latero, que essas la simbolo que o Dio por formula homo e prenis argilum kai faris la corpo kai blovis, né? Tio blovis é la espírito que o enidas em la corpo. Esses simbolo texto, simbolideio, sede la corpo, que animortas malaperas em la grundo, né? Caire venas ausiai natura, a substância que o cai apartenas ao lateiro. Cai per espírito, estas parto, que o ligas lá espírito ao la corpo, que se de tio per espírito havas tre interessam, caractero, traito, de estas do materia, cai tio per espírito ancal evoluas, né? Porque la corpo evolui de zonas multe da iacentoi, multe da preparado de la super espírito em la laboratoria de la espírita mundo, laboratorio de la espírita mundo, e lhe faras experimento, porque ni iam postiam perfectide nian corpo, se oni antau irigadas nia historio, ni vidas que la homo perfectidis, belides, la corpo espírito perfecta, sed tio de la per espírito, ancao chandidias, exemplo, se ni essas personas que o constante, essas ligita com la bono, com la progresso, nia per espírito, estas luma, essas travidebla, estas bela, et odoro, olideiras que tio per espírito de la grande espírito, eliras parfumam, né? Já estas tio e água que unifaras, tio e penso que unifaras, estas registrita ente tio per espírito, do homem materia corpo, cai dia companus nin, do multe da tempo, do ni que o estas ancoro em lateiro, nia per espírito, se de essas do materia, do li havas, teu e do materia, de nia planeta também, de la atmosfera, de nia planeta, né? Sede que ni evoluas, pro la raffinitezzo de teu corpo, liraitos, encarnide, em alia mondo, pli perfecta. Cai se ni, estas ordinara homo, ni estas, aquele que foi faras bono, aquele que foi malbono, ni per espírito, estas de malbona coloro, malhela coloro, de ne bonodoras, cai essa sem lumo, cai posto ela morto, ni restos contio per espírito, cai per la vibrado de la per espírito, la energia de teu per espírito, estas la loco, que uniros poste nia morto, ni diras loco, sed ni estas loco, estas loco rilate ao la vibrado de nia energia. Do, se ni successas farinur labonum, com constanta pliartigo de la menso, ligita ao Iesu, al Dio, ni, que animortos, evidente que ni trovos la saman energio. Cai se ni, estas personas que ne discipline sian energio, sian instincto, sian primária impulso, que esta simila la besta, que do teu per espírito estas densa, estas malpura, cai li tui reencarnidias, et em corpo malbela, com sufero, tio e malsano, de nasca malsano, estas juste unui em la per espírito, que poste que formas la corpo em la ventro de la virino, iam formas la corpo defectitae, clipligitae, cae tiui malsano, estas que la per espírito, estas la formo de la corpo. Ne pro tio que li devas, se ne desiras estes felice,
e devas batalhe por tio, tio momento. Tag, cainote, conia penso, conia bona desiro, pro tio, que está espiritismo doutrino, donas al ni la respondezo de nia destino. Ne devas mete em alia e persono, em nia gepatro, em la governiestro, lá problema de nia vivo. Lá problema de nia vivo, se apenas problema, essas nimen que o fares dim. Se one inquietas nia consenso, la nia gaidangelo montros por ni, que uni fares, porque ni alvena altitiu situatio. Alia demando, tu l'animo esta sem dependa de la vivo principio. Tu vi compreendes la demanda? La vivo principio seria o perispírito, tu ne? Doni vires la respondo. Corpo estas dura envolvajo, ni necessus tio redirade. Dola animo estas tutte sem dependa. Tem interesse, tu ne? Cioè, con la passado della tempo, con la evoluo, me pensas que la perispirito, tutti malaperos, me dizia, sede com la evoluado, restos nui la animo, ne? La animo, estas la energio, que o Dio creis, cai posto revenus ao li. Tutte pli perfectigita, cai tio animo, sanctigita, ricevos recti, lá ordono de Dio, por agi em lá universo. Demando ad centri dexep, tu uno sola espírito, povas tantempe encarnide em du homoi. Tu via pensa espiritiu, pri uno espírito em du corpoi. Tutte ne, la respondo ne, la spiritu estas ne dividebla, cal tio li ne povas animi samtempe du homoi. Vido en la libro de la mediumo la capitro du corpetso cae transfigurigio. Demando ad centri dec opi. Quia niude la opinião de homo que consideras la animo que o la princípio de la materia vivo. Me ligas de novo. Quia niude la opinião de homo que consideras la animon que o la princípio de la materia vivo. Me vires lá respondo. Tio essas demandas privolto, nine ocupides pritiu, començo comprenante vim reciproque. Do la spiritoi diras que tio ivortoi, ne estas boni formulitae, cae que unui ni encarnuroi devas interconsente pri lavorto anta ol demande illi. Percitiu e demanda, eu não devo considerar lá ieno. Lá corpo venas de latero, né? Lá animo venas de Dio, essas de lá tio venas de Dio, né? Se de lá animo venas de lá espírita mundo. Cai lá corpo de lá materia mundo. Do tio do princípio, uno dependas de lá li, lá ni homo, que o estes em lá corpo, ni dependas o corpo sem animo nestas homo, né? Animo sem corpo, anco nessas homo, essas nur lá espírito. E lá espaço, nur nessas lá espírito. Demando centro de que não. E o espírito cai anta ao ele, e o filosofo defines lá animon, pairero, ele janta, eu la granda tudo, que tia nea gordo. Ele parolas que lá animo estas faireroi que o elires de Dio, né? Eu devires lá respondo. Estas tie nenia ne acordo. Tio dependas de la sensa de vorto. Que ele vine rabas un vorto por tio ideio. É por ni
que o estas em la materia mundo, estas malfacile compreende la espírita mundo. Do aquele que foi e que existas, multe da vortoi, né? Que o exprimas aquele que é ideio. Já nessas um vorto por tio ideio. Do aquele que foi, causas confuso, tio e dirajo, sendo lá espírito, diras que ne devas have, que ele ne havas um vorto por tio ideio. Ele demanda assim. Memórias para Esperanto, que Esperanto estrebas havig unu vorto por unu ideio, né? No Esperanto essas línguas talga por filosofia, por abstracta ideio, char tio e vorto essas onde donas precisam ideio pridi. La vorto animo havas diversas signifoi. De povas signifi la vivo principum, metafori prescribitan kiel fajrero eu la universa fonto, kiu revenas al tiu fonto post la morto. Samtempe dianco povas signi moralan stagion, apartan de materio kaj conservantan individuecon aŭ encarnigintan spiriton. La malsama e fino de animo devenas de la limigita homa lingvo, kaj la influo de teraj ideoj, kiu kaŭzis eraroj kaj diskutoj. Pro tio superaj spiritoj konsilas unui precizigi la signifon de vortoj por eviti miskomprenoj. En tiu parto, Allan Kardec disvolvas la pluraj signifoj, kiu ni donas al la vorto animo. Ekzemple, animo por ni povas signifi multaj aferoj, ĉu ne? Sed por la espiritisma doktrino, animo estas la espírito en la corpo. Demando sento que Kardec, kiam ni penso pri la teorio, acertanta que la animo estas dividita en tion da parto, kion da muskoloj, kaj ke tiel ĝi direktas tion eu la funkcio de la corpo. Vi bone komprenis la demando. Vi vidas en la bildoj la organoj de la corpo, la circulado de la sango, la ostoi, la esqueleto, la digesta sistemoi, pulmoi, la muscoloi, la veinoi, tio montras, la demandoi, la mia compreno, essas tio la animo estas dividita, kai tio e parto de la animo e funkciigas unu parto de la corpo. Tu tenete, né? Nia corpo estas simila ao la bestoi, hava, nia corpo hava sia própria funkciado e que dependas de nia. Essa se dependa de nia volo. Tu vem pensa explitiu, nia coro batas, la digesta funkcias, essas multe da funcio que essas automata e funcio dependas de la corpo me do, ne dependas de la animo. Respondo, tio ancora dependas de la significo, la quio oni prenas la vorton animo. Se oni din consideras quio la vivo fluidaggio, tio teorio estas justa, se quio la encarniginta espírito oni eraras. Ni diris que la espírito estas nedividebla, de comunicas movam ao la organo pere de la inteira fluidaggio, tamen sem diseridio. Malgrado tio, quelca espírito donis tio difinon. La instrui espírito e povas preni la eficon por la causo. Le interessa respondo, né? Do nestas la animo que o donas tio vivo capablo
lá de meu organário, sede estas teu vivo fluidagem, vividas em la antal legaja de la libro de la espírito, que vivas N de oceano da fluido, que fluido de dio, né? Cairia per espírito, havas teu fluido, que helpas lá funcionado de minha corpo, se ni mortos, exemplo, se nia corpo essas inertas, surtablo, e funebra cerimônia, exemplo, se ni mortas, que ocasos? É tio e cessas, nia corpo ne plu funcias, do, por lá funciado de nia corpo, besonas teu fluido, né? Essa nessas lá animo osas teu fluido. Essas multe da feira que os Chainas ne compreendem por mim, sede, teu essas lá, clarigo de lá espírito, sede teu clarigo, essas tre inteligenta, cai ni vidas que teu essas correcta instrui. Ele me pensas que com lá passado de lá tempo, lá desenvolvido de lá ciência, ni pribone comprenos. La machina que une harvest, né? La milagro, minha corpo esses milagros de Deus, né? Ne em la ciência de milagro, de mirindagem. La nemo agas pere de la organoi, cai ti tiui funcias per la vivo fluidagio, que o sim dividas inter ili. Li abundi tiui que o essas la centro de movoi, sede tiu ti clarigo ne povas conveni al animo considerata aquel espírito, que lodias la corpo dum la vivo, cae que o forlaças la corpo ce la morto. Ente tiu bildo ni vidas granda concentrido de energio em la menso de la bildo tine, de la persona, sede anca ni devas consideri que ni é vivo, que la tipo de vivo que une vivas, la minha cutimo, por exemplo, se ni estas intelecta persona, ni concentridas pli da fluidagem, e nia menso, por nia intelecta desenvolvido, nia penso, que se ni estas bom corolo, la energia overshine, concentridas em nia coro, né? Que se ni estas mangemolo, teu energia concentridas em nia estomaco, etc. Em tio que o ni pensas, que o ni concentridas, teu energia estas granda. Aí, essas aprida activetes em tio lo medidas alvi, que ni devas constante, pense, labore, estude esperanto por ni, essas tre grava rimedo, por altignian animam, pro tirinim denia ego mondo, li comensas use pli da energio por la in la serbo, por la estudado, li devas alpreni nova lingvo, que o estas frenda por ni ĉiuĉaj esperanto estas dua lingvo, estas artefarita lingvo, ni ĉiuj komencas de la sama punkto, porque ni aquele flueto em Esperanto, estas multe da klopodo, ni devas multe legi, studi. Do tiuj strebadoj permesas al ni altigi nia energion, al nia kapo, simila ao tiu viro, né, que oni vidas en la bildo. Kaj ni koncentridas tiu energio em nia cerbo, em nia menso, ni kapablas progressi, evolui, kaj ni forlasas la materia mondo, iam postio, ni sentas nin pli malpeza, kaj krontio em esperantujo, oni trovas multe da kleraj personoj, kiuj montas al ni interesaj temoj, artikoloj, por klerigi nin, por montri aliaj vojoj. Pro tio que Esperanto estas belega rimedo por tiuj, kaj que multe da personoj trovas em Esperanto pacon, amikecon, kaj helpas nian evoluadon. Ricardas.
Esperanto estas bona ideo. Bona idealo. Bela idealo estas la kara lingvo Esperanto. Ĉu ne? Respondo, tio ankoraŭ dependas de la signifo, laŭ kiu oni prenas la vorton animo. Se oni ĝin konsideras kiel la viva fluidaĵo, tiu teorio estas ĝusta, mi alegis tiu parte pardono. Ni iros al la alia, oni vidis tiu afero, ĉu ne? Kaj ni iros ao sekvanta. Demando cento que vai daqui uno. Ĉu estas io vera en la opinio ke la animo estas ekstera kaj ĉirkaŭas la korpo? Respondo. La animo ne estas entenata en la korpo, kiel birdo en kaĝo. Ĝi disradias kaj sin manifestas ekstere kiel lumo tra vitra globo, aŭ kiel sono ĉirkaŭ sona centro. Nur laŭ ĉi tiu senso oni povas diri ke la animo estas ekstera, sed neniel ia envolvaĵo de la korpo. La animo posedas du envolvaĵo, el kiu unu subtila malpeza, kiu vi nomas perispirito, la dua maldelikata materia pesa la korpo. La animo estas la centro de tiu ĉi envolvaĵoj, kiel ĝermo en la kerno, tion ni jam diris. Ĉu vi pensas pri tiu aserto de la animo, ĉu ne? La animo estas kvazaŭ ia sono, ĉu ne, ene de ni, kaj tiu sono disradias, ĉu ne? Kaj ili disradias kaj havas tiu forto, tiu viva princípio, kiu la animo uzas la viva princípio, kaj envolvas la korpon, la perispiritoj, estas tre interese tiu afero. Vi vidos alia demando de 142, kion pensi pri tiu alia teorio, laŭ kiu la animo ĉe la infano iom post iom kompletiĝas en tiu fazo de la vivo. Ĉu vi legis iom pri tio? Ĉu vi pensis pri tio, ke la animo de la infano estas necompleta, estas neformita, kaj con la pasado de la tempo la animo kreskas kune con la korpo? Do oni vidos la respondo. La espirito estas unu sola, ĝi estas elfarita til en la infano kiel en la matura homo, kiu elvolviĝas kaj fariĝas kompleta. Tio estas la organoj aŭ iloj de la manifestiĝoj de la animo. Tio estas ankaŭ preni la efikon por la kaŭzo. Ĉu vi bone komprenis la respondon? Do la animo estas animo, o la spirito, ĉu ne? Estas spirito, estas ĉiam kompleta, kaj la korpo kreskas, kaj oni ankaŭ diras ke la fazo de la infanecoj dependas de la grado de evoluo de la mondo. Ekzemple, en nia planedo, la completa disvolvido de la persono estas fases, ne sepiario, de poste decivariario, poste dudeciunuiario, que estas la homo estas formita, plen adulto aŭ plen kreskuloj. Tio estas la fazo kiu nia mondo postulas por la disvolvido de la korpo. Sed en aliaj mondoj, tiuj etapoj, tiuj periodo estas multe pli rapida, ĉu ne? La infaneco estas malgranda ol la tero. Demando 143. Kiel ĉiuj spiritoj ne same difinas la animon? Respondo, ne ĉiuj estas sufiĉe instruita pri ĉi tiu temo. Kelkaj ankoraŭ tro malmulte progresis, ke vi komprenus abstraktaj aferoj. Ili estas kiel via infanoj, alia estas pseŭdo-kleruloj, pedante parolanta por imponi aŭ la simpluloj. Io simila okazas inter la homoj. Krom tio, la kleraj spiritoj mem povas esprimi sian penson per vortoj, kiuj kvankam malsamaj havas esence egala valoro. Precipe tiam, kiam temas pri aferoj, kiu via lingvo ne povas klare reprezenti. Tiam ili bezonas uzi figuroj kaj komparoj, kiu vi eble prenas erari
por la realo. Em tiu parto, Allan Kardec demandas que tiu espírito ne estas ne agordas com la respondo pri la animo, Allan Kardec diras que ne tiu espírito ancora estas evoluita, kaj capablas tracti pri abstracta temoi, do em la libro de la mediomo, ele diras que ele devas esses três que ni comuniquidas com la espírito de la espírita mondo, chai ne tio ancora havas la grandan sagezzo por bone responde. Demando sente que vai de que vai. Kio ni compreno que animon de la mondo responde. La universan principon de la vivo kaj de la intellecto que nascidas la individuecoj. Sed la homoj que uzas tiuj vorto ofte ne sin mem komprenas. La vorto animo estas tiel elasta que tiu povas ĝin interpreti laŭ sia bontrovo. Oni ja foje kredis la teron aninhava e devas per tio kompreni la aron de la sindona spiritoj, kiu gvidas viaj agoj sur la bona vojo. Tia vi ili obeas, kaj kiu estas kvazaŭ vicestroj de Dio ĉe via planedo. Alia demando, sente que vale de que vim, multaj antikvaj kaj modernaj filozofoj longa tempo diskutadis pri la psikologia scienco, kiel ili ne atingis la veron. Respondo, tiuj homoj estis la pioniroj de la eterna espiritisma doktrino, ili preparadis la vojon, ili estis homoj kaj povis erari, ĉar ili prenis siaj propraj ideoj por la lumo, sed iliaj eraroj ne utilas por elstarigi la veron, ĉar tiuj eraroj elmontras la por kaj la kontro, cetere inter tiuj eraroj troviĝas grandaj veraĵoj, tio vi komprenos per kompara estudado. Demando 146. Ĉu la animo okupas ian definitan, limigitan lokon en la korpo? Respondo, ne, tamen ĝi estas precipe en la kapo de grandaj genioj, en tiuj de tiuj kiuj intense pensadas, kaj en la koro de tiuj kiuj forte sentas, kaj kies agoj celas aŭ la homaro. Jam parolis al vi pri tiu temo. Se la persona estas cleruloj, pensiuloj, persona que pensas, que filosofas, que multe estudas Esperanto, do la animo estas en la menso, ĉu ne? Kaj se la persona estas bonkoruloj, faris multe da bonoj, helpas la malriĉuloj, la tiu energio de la animo koncentriĝas en la koro. Bom, tio estas la lasta demando de nia hodiaŭa prelego, ĉar ni preskaŭ venas al la fino, do mi legos por vi. Kion ni penso pri la opinio de personoj kiuj lokas la animo en ian vivocentron? Tio signifas ke la spirito loĝas precipe en tiu parto de via organismo, ĉar al tiu parto venas ĉiaj sentoj. La personoj kiuj lokas ĝin en la punkto de ili rigardatan kiel centro de la vivoforto, konfuzas ĝin kun la vivofluidaĵo aŭ vivoprincipo. Oni tamen povas diri ke la sidejo de la animo troviĝas precipe en la organoj servantaj por la intelektaj kaj moralaj manifestiĝoj. Bueno, tio estas la fino de nia hodiaŭa estudo legaĵo de la libro de la spiritoj, do ni havas 3 minutoj, kaj ni devas adiaŭi vin, kaj Antonio, ĉu vi deziras diri la finaj vortoj? Tre bone, bona studo. Ni finis la ĉapitron? Mi ne komprenis. Ĉu ni finis la ĉapitron?
ne ancora mancas unu parte, me dirus al vi. Em tiu capítulo, estas é triparte. Ancora mancas la parte que se diz materialismo. Ah, materialismo. Materialismo. Ni rodio ni parolis pri la celo de la encarnidio, que essas lá unu aero de tiu capítulo, kai pri la animo, que essas pri la dua aero. La tria aero, essas materialismo, que essas por la venonta monato. Yes. É mônido. E este parte estas três interessa, kai ni adiawas vintiui, kai ni desiras que Jesu obeno vim, que murte da sano, que ha vivido tio registrajoi, ni sendas al vibra comoi, kai resto com la beno de Jesus Cristo, com tio energio, que vi havo forto por grimpe tiui monto de perfectigiado. É bom, mi dankas dentro via um laboro, eu te grava programa, né? E a maniere ni disponigas Esperanton kaj Spiritismon. Spiritismon kaj Esperanto. Né? Yes. Do diz na proxima. Diz Bracomo al vitiui. Bracomo.